بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, АллахӀ цхьайолу хаза йолу, хаза сийлахь йолу цӀерашах лаьцна. Дуьххьарниг Аль-Фаттахь. АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе ю. Аль-Фаттахь аьлла Къуръан чохь цхьана меттехь еана иза, АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе. Аль-Фаттахь. Аль-Фаттахь бохучун маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, هو الحاكم بين عباده. Шен лайшна юккъахь хьукм деш верг ву-кх иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Иштта Аль-Фаттахь аьлча, الذي يفتح أبواب الرزق والرحمة لعباده. Ризкъанна, къинхетаман неӀарш шен лайшна дӀайоьллуш верг ву-кх иза. ويفتح المنغلق عليهم من أمورهم وأسبابهم. Церан белхашкахь царна бахьанаш а дӀакъевлина хилла долу, и АллахӀ Дала дӀадоьллуш верг ву-кх иза. ويفتح قلوبهم وعيون بصائرهم. АллахӀа церан дегнаш дӀадоьллу, церан бӀаьргаш дӀадоьллу, ليبصروا الحق, бакъдерг царна гархьама. ويكون الفاتح أيضا بمعنى الناصر. Иштта АллахӀа Аль-Фаттахь аьлча, بمعنى الناصر, гӀо деш верг, толам луш верг аьлла маьӀна а долу цунна. ТӀаккха цо чулоцуш дерг хӀун ду? Эцу АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀаро Аль-Фаттахь аьлла йолу, шен лайшна юккъахь хьукм деш верг ву иза. ТӀаккха иштта шен лайшна къинхетаме, ризкъанна, царна хала долуш долу хӀума дӀадоьллуш верг ву иза. Иштта шен лайшна толам луш верг ву иза. И кхоъ маьӀна чулоцуш ду АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе Аль-Фаттахь аьлла. Иштта АллахӀ Дала, масалан, хьукм дина шен лайшна юккъахь, тӀаккха элчанашна а, церан мостагӀашна а юккъахь, эвлияашна а, АллахӀ эвлияашна а, тӀаккха АллахӀ мостагӀашна а юккъахь. АллахӀ Дала хьукм дина царна юккъахь хӀокху дуьнен чохь а, кханалерчу къематдийнахь а. АллахӀ Дала схьакъастийна бусулба нах керста нахах, бусулба нах ялсамане бахийтарца, керста нах жоьжахате бахийтарца. ТӀаккха и АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀе, Аль-Фаттахь аьлла, вай цуьнца ийман диллича, вай хьан хила дезаш йолчу асаршах ю АллахӀ дукха везар, субхьанаху ва таӀала. Массо а хӀума шен карахь долуш волу АллахӀ дукха веза веза вайна. ТӀаккха и АллахӀ ву иза вайна къинхетаме неӀарш дӀайоьллуш верг. И АллахӀ ву вайна цхьа хало хилча, и хало дӀайоккхий вайгара аьтто неӀарш дӀайоьллуш верг. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. АллахӀ Дала дӀабиллина болчу нахана къинхетам, и нахана тӀебоссош болчу къинхетам, и сацо ма вац цхьа а, ткъа АллахӀа сацийна долу хӀума цаьрга кхачо ма вац цхьа а, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала воцург. ТӀаккха цундела бусулба стаг, АллахӀ Дала вайна къинхетаме неӀарш дӀайоьллуш ду иза, вай шорта АллахӀа къинхетам бо, ризкъ вайх, масалан, гатделча, и ризкъан неӀарш дӀайоьллий, ризкъ латто вайна АллахӀ Дала. Цундела и АллахӀ Ӏазза ва Джалла дукха веза веза вайна. Иштта даима бусулба стаг тевжаш хила веза АллахӀца, АллахӀе, тӀаккха иштта доӀа деш хила веза иза сийлахь АллахӀ хаза хилла йолу цӀарца Аль-Фаттахь аьлла. Я АллахӀ, суна нийсонан неӀарш дӀаелла ахь. ТӀаккха хьо вара-кх Фаттахь, массо а хӀума карахь дерг, массо а хӀуман дикан хӀума дӀадоьллуш верг, толам луш верг, шен лайшна юккъахь хьукм деш верг хьо вара-кх, я АллахӀ, бохуш, иштта АллахӀе эцу хаза хилла йолу цӀарца деха деза. Иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунах кхера а веза, хӀунда аьлча Аль-Фаттахь ву иза. Фаттахь ву иза, шен лайшна юккъахь хьукм дийриг ву иза, царна юккъахь кхел йийриг ву иза. Цундела и кхера веза кханалерчу къематдийнахь хьукм, хьесап дийр долуш волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала цунна хьалха дӀахӀоттарх кхера веза иза, къинош дарх кхера веза иза, хӀунда аьлча хьуна хьукм дийр дерг АллахӀ ву хьуна субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха ларвала веза иза лайшна, бусулба нахана, тӀаккха муьлхха АллахӀ Дала хьарам дина, шена зе дан хьарам дина болчу нахана зулам дарх ларвала веза бусулба стаг. Шен куьйгаца, шен маттаца, шен даьхница бусулба нахана зе деш хила везаш вац бусулба стаг. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела Аль-Фаттахь ву иза. Шен лайшна юккъахь бекхам бийр берг, царна юккъахь нийсо йийр ерг ву иза, царна юкъахь хьукм дийр дерг ву иза. И де дагадаийта деза бусулба стаг. Аль-Фаттахь волу АллахӀ субхьанаху ва таӀала, цунна хьалха дӀахӀотта веза ша, ша нахана дина долу зулам АллахӀа дуьтур доцийла, хаа деза цунна иза. ТӀаккха иштта кхоалгӀа долу хӀума, иза АллахӀан толамах дог тешна хила везаш ву бусулба стаг. Аль-Фаттахь ву иза, толам луш верг ву иза, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха керстанех дукхал, церан дукхалле ца хьоьжуш, уьш мел дукха балахь а, АллахӀ Дала толам луш бу иза. ТӀаккха эцу АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀарца деха деза АллахӀе вайн толам ло бохуш. ТӀаккха элчанаший, пайхамарший цара ма-деххара, Нухь-пайхамара ма-аллара: «قال رب إن قومي كذبون». ХӀай сан Дела, баккъалла а сан къамо харц вина-кх со. «فافتح بيننا وبينهم فتحا». Я АллахӀ, тхойна юккъахь нийсо е ахь, тхойна юккъахь хьукм де ахь. «ونجني ومن معي من المؤمنين». Я АллахӀ, кӀелхьарваккхахь со а, соьца ийман диллина болу муъмин нах а, аьлла. Иштта ШуӀайбо а доӀа дина: «ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين». Я АллахӀ, тхойна юккъахь нийсо е ахь, тхойна юккъахь хьукм де ахь, баккъалла а тхуна, тхан къомана юккъахь нийсонца, я АллахӀ, тхойна юккъахь хьукм де ахь, хьо ву-кх баккъалла а хьукм дечарах гӀоле верг. АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀе лелийна-кх цо, «وأنت خير الفاتحين» аьлла, «ربنا افتح» бохуш. Иштта, тӀаккха АллахӀ Деле тевжина волу стаг, АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀарца доӀа а деш: «Я АллахӀ, тхойна юккъахь дерг хьукм де ахь, я АллахӀ, тхойна толам ло ахь», бохуша, иштта дог тешна а волуш, АллахӀа толам луш хилар, АллахӀа нийсонца хьукм деш хилар, иштта эцу цӀарца цо дехча, АллахӀ Дала цунна жоп лур ду, цу стагана АллахӀ тесна вуьтур вац шен лай. Иза АллахӀан хаза сийлахь хилла йолу цӀе яра Аль-Фаттахь аьлла йолу. Иштта АллахӀан хаза хилла йолу сийлахь йолчу цӀарах ю Аль-Мубин, билгал деш верг аьлла. Иза АллахӀан хаза хилла йолу цӀе Къуръан чохь цхьана меттехь деана, цхьана меттехь еана иза. АллахӀ Дала билгал деш ду вайна, нийсо а, харцо а АллахӀ Дала билгал еш ю вайна. Иштта АллахӀ Дала билгал дина вайна хӀокху дуьнен чохь вайн тӀаьхьа база безаш болу нийса некъ а, тӀаккха иштта АллахӀ Дала билгал бина вайна харц болу некъ а, вай цунах гена довла. Иштта АллахӀ Дала билгал бина вайна шена тӀебуьгуш болу некъ а, ша вовзаран тӀебуьгуш болу некъ а. Иштта АллахӀ Дала билгал бина вайна шех гена боккхуш болу некъ а. Иштта АллахӀ Дала билгал йина вайна нийсо, АллахӀ Дала билгал йина вайна харцо. АллахӀа цундела Къуръан доссийна, эцу Къуръанах аьлла АллахӀ Дала: «تلك آيات الكتاب المبين». И аяташ ду-кх жайни, билгал деш долчу жайни аьлла, АллахӀ Дала билгал деш долу аьлла, шен жайни цӀе а тиллина, иштта АллахӀ Дала Ал-Мубин аьлла. ХӀунда аьлча нийсо а, харцо а, дика а, вон а, мел долу хӀума билгал деш дерг и Къуръан долун дела. Цундела АллахӀ субхьанаху ва таӀала массо а хӀума билгал деш верг ву иза. Ткъа цундела бусулба стагана АллахӀ дукха веза веза иза. Иштта цу АллахӀе шена къайлаха долуш долу хӀума, шен кхетамца дисина долуш долу хӀума, и АллахӀ Деле билгалдар доьхуша, доӀа дан а деза цунна цу АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарца Ал-Мубин аьлла йолу. Ткъа цу тӀехь тахана тоьуьйтур ду вай. والحمد لله رب العالمين.